Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты фӕндзай фарӕстӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгты райсом райдыдта физкультурӕйы урокӕй. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ амыдтой йӕ къуххӕст ӕмӕ джиу-джитсуйы спорты хуызтӕй ӕрыгон призертӕ Санахъоты Георгий ӕмӕ Къӕбысты Олеся. Сывӕллӕттӕ спортсменты алы фӕзылд дӕр фӕзмыдтой. Ӕдӕппӕтӕй йе нӕниздзинад фӕфидар кӕнынмӕ ӕрбамбырд сты фӕндзай сывӕллоны. Физкультурӕйы урокы ма архайдта къуххӕст ӕмӕ джиу-джитсуйы федерацийы вице-президент Дзитойты Артур. Уый сывӕллӕттӕн радзырдта, цавӕр пайдадзинад хӕссы адӕймагӕн физкультурӕйы урок. Уыимӕ ма сабитӕм фӕсидт, цӕмӕй спорты хуызты хи фӕлварой. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ ма архайдтой эстафетӕты дӕр. Ерысты архайджыты ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Ахӕм акцитӕ араздзысты сывӕллӕтты иннӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр. Мадзал аразынц фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕхдӕр куыд кӕнӕм нӕ царды мидӕг, уымӕн мӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм спорты мидӕг, секцитӕм цӕуын. Мӕ се ӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд ацӕуой, зӕгъӕд. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕсынц ахӕм лӕппутӕм ӕмӕ чызджытӕм, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр афон сӕм сӕ афон куы рцӕуа, уӕд уыдон дӕр спортивон секцитӕм ацӕудзысты.